Kel é kes múzikas ki N ka ta krê fase, mas alvês N ten ki ta fase. Obi. Young Ocean Production. É ka pamodi bu ten peli más klaru ki bo é branku, ma bo é kes tipu kriolu ki ta da-m vergonha fla kabuverdianu. Ma un dia sertu bu ta kai na realidadi, dia ki un branku diskrimina-u txoma-u di pretu, dia ki un branku djobe-u dentu rostu ku disprezu, ô dia ku xinti rasismu na peli, dia ku da konta ma nos tudu é afrikanu. Pamó nu ben di Kabu Verdi. Mesmu ku ten peli klaru bu ka midjor ki ningen I nen su ten kabelu lizu bu ka midjor ki ningen Nos é kabuverdianu, badiu ô sanpadjulu nos é kabuverdianu Bu diskrimina bu irmon so pamó se kor di peli Ma ka stranhu bu irmon di Kabu Verdi Ki familia bu irmon é di bu irmon ki ta dipendi Nton antis prujudika bu irmon bu ten ki lenbra E ten familia mo bo. E ta sangra mo bo, e ka trabadja mo bo, e ten konta pagas mo bo, e kria sai di Kabu Verdi mo bo, ma kantu e sai di Kabu Verdi mo bo, e ka dispreza ses irmon mo bo, nunka e ka txoma ses irmon di badiu, di pretu, di makaku mo bo. I so di lenbra ma bo e kabuverdianu ta da-m vergonha di un irmon mo bo. N meste so 4 minotu pa N konta-u kuzê ki N odja, so 4 minotu pa-u xinti kuzê ki N xinti. So 4 minotu pa N fala-u di prekonseitu, pa N fala-u di rasismu. Na anu 2015 N ta trabadjaba nun fábrika di ropa i ningen na kel trabadju la ka tinha dukumentu. Ma nu tinha un kondutor ki éra kriolu ki sénpri ta odjaba nos ku disprezu. E tinha peli klaru i so di ter nasidu na Europa e ta flaba ma el éra branku i pa e falaba kriolu éra so kuandu éra nesesáriu. I dja ten bes ki e fla ma e ten fastiu di kabuverdianu. Era nun kuarta-fera, na kaminhu trabadju, ben la na fundu di karu staba un sinhora ta fala ku se familia ki staba na Kabu Verdi. Spera labanta si. Kel sinhora divia tinha uns 50 anu di idadi. Nen e ka faze-l nada, e manda-l boka e disruspeta-l nha frenti. N odja tudu, N fika kaladu, N kria flaba bo dos kuza ki N tinha ngasgadu, ma N ka podia fla, medu perdi trabadju, ma N ka podia fla, renda staba atrazadu. N tinha vontadi fla ki mi N staba kansadu. Odja ta txoma un sinhora idadi bu mai di pretu i badius di makaku. Dia ki un omi disruspeta nha mai na nha frenti, N ta ba xinta na kadia. Ki omi ki ta koba mudjer é ka balenti, ki disruspeta é sinal di kovardia. Nunka N xinti vergonha di nha kor. Na, ami é pretu ku orgulhu, orgulhozu nha melanina. I si bu atxa ma bu é branku é bu prublema, i sa kaga si bu é rasista. É para karu, é fla sinhora pa dixi ma é ka sta leba-l trabadju. Sinhora medu perdi trabadju, prifiri fika kaladu. So ki na kel otu dia sinhora ta txomadu infilismenti. Ma es ka meste di se sirvisu i ma e foi dimitidu. Obi li mofinu. Seriamenti bu ka ten noson Mas un familia ku trapon Mas un mai moda bu mai Ki sai la di Kabu Verdi Ben buska di kondison N tinha gana sabi kuze ku ten na lugar di korason Pamodi é ka pusivel tantu odiu Ki nhos kre trabadja so nhos vivi dretu So nhos ten dinheru so nhos Kunpra kaza so nhos ten bon karu so nhos I pamodi so nhos I nos Nu ten ki ta umilha Kume pon ki diabu masa I masa pon na fabrika pa alimenta un familia. Obi li kriolu, bu ka merkanu nen bu ka purtuges So pamodi bu nasi na Purtugal ou na Merka Ki nasionalidadi é ka kultura nen krensa Engrasadu, kriolus ta ten fidju na Purtugal é purtuges Mo kes ten fidju na Guiné ka guinense é kabuverdianu É mi ki sta mariadu ou so nhos ta fla ma nhos fidju é ka kabuverdianu ou kes nasi na pais di branku Un pergunta, si un baka pari la mar é ta pari baka ou pexi? Pamodi atxa ka pusivel un kazal di kriolu pari xines pamodi es ta mora na Xina. Bo é ka undi ku nasi, bo é di undi ku ben. Pamo me ka kabuverdianu so oras ki ta konven. Bo é ka kabuverdianu so oras ki nu bai kopa. Ki ser kabuverdianu moti tu Paris pa flo klaru ta dan vergonha. Kabuverdianu ki ta fla ma morti di Giovanni é ka rasismu. Sinseramenti Tito, mo ku ta konsigi splika un mai ma dos branku ke ka rasista mata-l se fidju. Mo ke ka rasismu si tinha brancos na Portugal ta trata crioulos mo bitxu? Splikan! Flan pa N intendi pa oras ke mi pa es ka matan. Flan! Pamodi mi N ka ta intendi mo ki N ta xinti akolhidu si es ta tratan diferenti. Ou bu pensa nu ta skesi troka justisa Giovanni pa fotu ku presidenti? Ki artistas mo bo ta da noju. Nhos ka inporta ku ningen so ku nhos bolsu. I so N ta spera ma dia ke nhos familia nhos ka ta ben redi sosial pidi justisa. Nton nhos poi dentu nhos kabesa purtuges ka gosta di nos i nen es ka saben gosta ki di forma ki nu ten stadu ta entra Purtugal sen kontrolu nu sa inkomoda. Transporti públiku lotadu sa ta inkomoda Imigra trazi trabadju sa ta inkomoda Obi-u ta fala kriolu sa ta inkomoda É ka tudu purtugês ma bo bu ta inkomoda Nton. É midjor ba ta komoda ki nu ka sa bai nunka ou é midjor ba ta konporta No nu sa tras di trabadju bu gosta ou ka gosta Si kre sa inkomoda no nu ka sa inporta. Dançar, fazer tudo. É isso, Cabo Verde vai pa mundial representando putaria e prostituição e banditismo. Kel-li é ka rasismu, rasismu é kel-li. Rasismu é odja ta txoma guineensis di mandjaku. Rasismu é konpara bu propi irmon ku makaku. Di sel é ignoránsia. Nton nu para sa ta uza situason mora kel-li so pa nu ta ataka. Pamodi ignoranti mora kel-li ka ta riprizenta Guiné. Ki sima Kabu Verdi, Guiné ten intilijenti tanbe. Nton anti bu ponta dedu djobi si kenha ki sta fala di Kabu Verdi sta riprizentau. Anhos é Obi. kenha mandjakus di merda ki un é guinesa sima ke te kanser na kabesa makaku na rotxa. Ago pergunta ki ta fika, Salamita ta riprizentau? Ou midjor Salamita ta riprizenta Kabu Verdi? Axu ma nau, ki nes kazu antis nu kritika rua, nu tenta limpa kaza ki infilismenti ten kriolu ki ka ta risponsabiliza pa nada ke ta fala. N ta aproveita pa N dexa klaru, tudu branku é ka igual, di mesmu forma ki ka izisti nun pretu purtuges na Purtugal, mas ignoranti Eu izisti acho que munti. reconstruir Obi. Portugal nós temos que acabar. Temos que fazer uma limpeza para depois reconstruir Portugal. É recomeçar, ser capaz de se, de se reconstruir. Por isso é que pessoas como, como tu têm muito valor. Pessoas como tu, bu ka obi diferensa ki pessoas mo el ka ta muda manera pensa e isso nunca ka ta muda es robanu pa quase 500 anu inda es ta reclama ma nu kre vivi di ajuda Eu obi. sou português porque o meu pai e a minha mãe são. Africa, sim, da Europa. Há os africanos de África e há os africanos da Europa. Ok, não mistures coisas. Broda obi nka konxeu nton ka sa ben atakou nsa ben dou so konsedjus ki bus pais ka dou obi bo obi dretu Es konsedju li ka ta sirbi so pa bo, é pa tudu palopes. No nu ka purtuges i nunka nu ka ta ser branku i nen nu ka so pretu pamo si kes ta odja-nu. Nton kel paranoia di sta pensa mo branku sa ta aji mo branku, diskrimina pretu mo branku ka ta faze un branku, ta faze un pretu buru ki senpri ta ser uzadu. Pateta. N ten gana sabe kuze ki nhos ten dentu nhos kabesa. O bu ka nota? Ka inporta kuze ku faze es ta odia-u di mesmu jeitu. Intendi? Ka izisti purtuges pretu. Ki nen sulaba ku lixívia bu ka ta vira un purtuges pretu.